Plain speak. Just before dawn, stars pause above us. Space is photogenic. Oxygen, uranium, and gold, poet, is what we are made of. One life is not enough to run, breathe, run. Run, poet, run across the Autobahn orbiting Earth. No need for pausing for cameras. Blaze a trail, grinning from me to yours. Burst, open. Speak, plain speak. Oh, poet, I love you, poet. If no one else will love you, poet, without you, I am shadowless, the naked parts of canvas. Tikka qabel iż-żernieq jieqfu fuqna l-kwikeb. L-ispazju fotogeniku, ossiġnu, uranju, deb, poeta, minnhom aħna magħmulin. Ħajja waħda mhix biżżejjed biex tiġri, tieħu nifs, tiġri, iġri, poeta, iġri, ħataqsam l-autoban intu torbita d-dinja m'hemmx bżonn tieqaf għall-kameras onqox trejqa fis-sema bid-daħqa filli minni filli għalik faqqa tkellem bil-kliem skjett. O poeta inħobbok, poeta jekk ħadd aktar musi jħobbok, poeta minajrek jiena bladel il-parti arwiena tat-tila. Falar claro. Xusto antes do amencer, as estrelas detéñense sobre nós. O espazo é fotoxénico. Oxígeno, uranio e ouro. Poeta é do que estamos feitos. Unha vida non é dabondo para correr, respirar, correr. Corre, poeta, corre pola autoestrada orbitando arredor da terra. Non fai falla deterse para os flashes das cámaras. Un rastro sorrinte de min para tin rebenta. Ábrese, fala, fala claro. Oh, poeta, ámote, poeta, se ninguén máis te quixer, poeta, sen ti non teño sombra, a parte espida do lenzo. Langage clair. Juste avant l'aube, les étoiles se figent au-dessus de nous. L'espace est photogénique. Oxygène, uranium et or. Poète, est-ce ce dont nous sommes faits? Une vie ne suffit pas pour courir, respirer, courir, courir. Poète, courir sur l'autoroute en orbite autour de la Terre. Pas besoin de faire une pause pour que les caméras se fraient une voix souriant. De toi à moi, s'ouvre soudain et parle un langage clair. Ô poète, je t'aime, poète. Si personne d'autre ne t'aimera, poète, sans toi, je suis ombre, la partie nue sur la toile, de la toile.